Demi Moore et Bruce Willis ont vécu 11 années d'amour, de 1987 à 1998. De cette union sont nées trois filles, Rumour, en 1988, Scout, en 1991 et Tallulah, en 1994. Ce lundi, CST avec l'aîné, Rumour, que Demi Moore a été aperçu en train de flâner dans un quartier de Los Angeles. Longue crinière noire de jet, pull, leggings et sac à main noir, les deux femmes arboraient des looks très similaires. Et ce n'est pas la première fois que cela se produit. Alors que beaucoup d'internautes prêtent à Rumour Willis une plus grande ressemblance avec son père, Bruce Willis, la jeune femme de 32 ans a prouvé par le passé qu'elle avait également hérité du physique de sa mère. En 2015, Rumour Willis avait joué de cette ressemblance en postant une photo sur laquelle mère et fille étaient habillées à l'identique, telles des jumelles. Quand tu réalises que tu es en train de devenir ta mère, avait inscrit Rumour Willis en légende du cliché sur lequel les deux femmes, affichant toutes deux une chevelure brune et lisse, sont flanquées des mêmes lunettes et de la même combinaison bleu marine. 6 ans après, mère et fille sont apparemment toujours capables de dédoublement. Rumour Willis, on me disait que je ne ressemblais pas à ma jolie maman si aujourd'hui, la jeune femme semble bien dans sa peau, elle a longtemps souffert de moqueries, notamment à l'adolescence. Lorsqu'on grandit auprès de parents connus dans le monde entier et qu'on reçoit autant d'attention de la part des médias et des tabloïdes, si est-il très dur. Quand j'étais adolescente, je n'étais pas du tout à l'aise dans mon corps et les gens étaient méchants avec moi. On disait que je ressemblais à un homme ou que tout était beau chez moi sauf mon visage, confia Rumour Willis en 2015. Des critiques d'autant plus difficiles à supporter qu'on la comparait souvent avec sa mère. Ma mère est l'une des plus belles femmes que je connaisse et tout le monde nous comparait et disait que je ressemblais beaucoup à mon père et pas à ma jolie maman.